Egameni loYise, egameni loNyana, nasegameni likaMoya oyiNgcwele. Lo gonondo uyaziwa zizizwe, sisilwane esikhulu esoyikwa nesithunzi saso. Umbombashe yinkabi yomthonyama, umbetheli weendaba ezilungileyo, umdengengalo yakwaThixo, yingxilimbela yakwamatyumza le. Lantinga ithole ladlobela ezulwini, lawela ulwandle olungawulana ziinkonjane, iintaka ezimaphikophiko angqingqwa. Wangena ezulwini ngezambatho ezirhwexayo, suke zajika zamhlophe kweqabaka. Namanxeba okubetha kwakhe angcibeka, nto zakuthi. Lilani ke macweleka ngalo mphakathi, xa ningenzi njalo niyawuthini kakade? Inxeba likholwa kukucanzuzwa, nxema wethu akuhlanga lungehlanga. Lo mmiselo uqondeni, esi sehlo siqheleni. Izulu yindawo yokuphumla, ikhaya lengcwele ngengcwele. Myekeni uThole aphumle ngokonwaba. Uhambo lwakhe beluneentsizi neenzingo. Wanyathela ameva ahlabayo, wazenyuka iingqili, amawa namaxethuka. Namhla uyambambazelwa ngamazulu. Vulekani mazulu, inyathela ingonyama enkulu. Abona into zomqhayi neento zothiyosoga. Indima yakhe uyigqibile kule ntsibi. Namhla ulingeni lizulu uphumle yena ngemisebenzi yakhe eyincamisa. Khothana amanxeba ke milonjeko wethu, nibuyisane nto zamandlangisa, nikuthobele uhambo kukamthobeli. Ubiziwe lizulu wasabele engenadyudyu, wasebenzela amazulu, ewe nimbonile. Likhululeni ngentliziyo ligoduke ithole. Ngubani ongalibonanga eli thole lirhuqa ibandla? Yangena edyokhweni iselula le nkonyana, yagxadazela isindwa ngumthwalo kanjalo. Noko nje ibifunzele ekuphumeleleni ugqatso lwayo. Yarhuqisile isimilela ngedyokhwe le nkonyana. Namhla liphumle nezinye iinkunzi ezalandulela eli hlabathi. Ladlobadloba ithole leenkunzi zakwamatyumza, lasela kwimilambo yengqiqo buthixo, labuya nesithsaba sokuthwala isivuno sasezulwini. Latutsalaza nzima isitropho silincitsha umoya. Namhla liphumle nezinye iinkunzi ezalandulela eli hlabathi. Balibonile komani lirhuqa umthwalo kulo Thixo. Langa lizohlala kanti amehlo laxhume kuThixo. Langena esixekweni libile limanzi itece. Labhedesha lishumayele zezulu iindaba. Zonke izizwe zikubonile ukukhanya kukaThixo. Namhla liphumle nezinye iinkunzi ezalandela ihlabathi. Isizwe silibonile liwela umlambo omkhulu. Ekuwelelwa kwalo lakhazimlo kwekhwezi, nezambatho zalo zakhanya ngokuncamisileyo. Bamangaliswa ngulo mbono bawubonileyo, baguqa kwiindlela zabo zolunya banqula uThixo. Namhla liphumle nezinye iinkunzi ezalandulelayo. Bizani iinkunzi zaseKomani zilikhaphe ngokubhonga. Memezani inkabi kaBatman izovula inkonzo yovaleliso. Nihlabe ikhwelo kwinkunzi kaGqubule ilikhaphe ngomthandazo. Nibize inkunzi yakwaMbethe imkhaphe ngelizwi. Nimeme inkatyana yakwaNonqayi izokwenza amazwi ovelwano. Kuba namhla liphumle ithole nezinye iinkunzi ezaladlulelayo. Lala thole lesizwe, lala kroti lerhamente, umzamo omkhulu wentlungu unyamezele. Walubaleka ngomonde ugqatso lakwaThixo. Ukholo lwakho lukuphumzile. Hamba ngoxolo bucace. Phumla ngonaphakade mzimba odle ubomi kude be ngunaphakade. Amen.